Сага Республикатын народнар тыха үбүлүүн белетир муусустар сүрбекке сүнүгер Зоя Багынанова сеттун бесаан туллы. Үгүс убарыстарынан өйдөммүт поэт истургун көрөөчүлөргө тиердер сүдүт алаанына карты ыспы театр сыгандатыгар үлөлөбите бихем бири сылы. Бу сотору кыйы күнүгер серий суруктары диэн спектакльге матыра сорулун оньору белемненер Зоя Петровнаны кытта биһиги корреспондентмыт Нюргуяна Егорова көрүстү. Күн олыс кере күнеде. Сана самнар күлігін, әнеме көрбі дедің. Поэзия лыптағы кетін поэт сурьер ей етін жонғы сіргеға итағат елеақтік тердер өйттен сүпет образтары арьян. Сынаға үйетіппіт саға театрын тұта қартыға народ убастауылын ұлын ұлбыт Зоя Багынанова жоғын сағын көрсір. Айыр жылғам төлкі романынын сағламыда денгіпсір. Оның бұ бәле датаға Руслан Тараховскай төлкі спектакілі тұруырарын жылға бәләған кәреті ұлынар. Мен аға мақталауын бәлім коллектив бар, ғалаяшчылар бар. Чуалан Анатолий Павлович Николаевка директор бар. Келі мегін көттаттан, әттон жасылаға кәлеғаттан партнердаған кенігітті чумпуды оны, Гамлеті ойна бұппуд, бедейіні кенігітті ойна бұппуд. Оның опсенен бұ театрға партнер жаннаға сыналақ, партнерің қайдағы дағын ұнтынан сайдағын. Оның болғаны мейхаты бұ дуынасқы көжінеті төлкіні анабытын аға өребін. Зоя Петровна 1916 сыллаққа Шепкин училищетін бітерегіттен күн бүгінігер дылы театры күтті бүппет аяңға сыына ұраты тұғынын саңаттан саңа ейіге біген сүрағар бөрігер үлді сылжар жылық кей болыр. Нүрба, Нерінгірі, Сақа театрын сыыналарғар ұмнылыват образтар Улу Пушкин Ахматова, Аюнускай Табурокап Арбита, Харлампева, Умсура әйімнелера олығын өті өріптері. Сыбат қоған әмеңдің. Арты сәлбе қалтуын екке кейбі біліген, оның қаян күрі құлақан ұрылдар тек сияқтыры, оның бірімі тұған нүйге массовға кетті қына, жон нұру болақына наға шүге. Оның менің өттің астағы өппенде наға. Бұл жоғын сасын наға шүге ебіт. Тоғын есі атын сасырген мейін ағарды, дейлер күнамманын қайда қара хуманлық, іштіңлік. Ең тұран әғірден әбәк күрдіктер дейхан үріппін. Онтың бұл әттуен бәс күджіктағаны ұрбеш болдыға дей. Үрдел, бір үрдел. Бүкін Зоя Петровна бірге үлелер тапталлақ театрын алғыз тылын әғірдетін тұтар. Оны тәңіз Саға театрын солбұлыбат директері Анатолий Николаев Балатын Оюнскай атынан государственны біреме тұппытын білетәділер. Бұсы тихе барабыт үлетін түмегеден әтілінне. Онтан Зоя Багынанова сәтті 15 сағын көрсір өрігі юбілеуін 5-ын 9-11 күнігер төлкі спектаклінен білетектірі. Нүргені Егорова, Гаврил Дечков, Саға телевидениеті, Джокускай.